Pa da, mislim da smo odigrali dobru utakmicu, imali smo dobru pripremu psihičku, puno smo pričali o toj utakmici nakon svih loših partija koje smo ovaj dio sezone zeznuli, tako da stvarno nam je bilo teško, ali mislim da smo pokazali karakter i zaista da možemo. Ništa još nije gotovo, kao što ste rekli, prvo poluvreme tek, ali imamo aktualni rezultat, dobar rezultat i mislim da ćemo sve dobro se pripremiti, odmoriti sad u nedjelju utakmica i onda uzor da potvrdimo ovu zmagu, pobjedu, 3 boda. Ne? Če se vrneva v 81. minuto, sjajen gol s škaricami, ste takoj vedeli da gre žoga v gol? Pa jesam, dobro, bio sam na 5 metara, ne znam sad točno, ali gledajte, mislim, ja uvijek dajem sve od sebe, nekad to izgleda dobro, nekad ne, ali ne znam, mislim, ja sam takav, drugačije ne znam i malo mi je onda krivo kad se tako gubi na taj način, ali eto, danas mi se posrećilo, imao sam još nekih šansi, stvarno je golman perfektno obranio, tako da bitno je da pobjeđujemo, ne? Nisam ja sam tu, da nema tih dodanih lopta, paseva, kolektiva koji je danas stvarno pokazao da može i ne bi sigurno bilo ni tih golova, tako da čestitam i suigračima i samo naprijed. Je to lahko začetek nove, boljše Olimpije? Pa eto, pokazali smo da možemo, tako da mislim trebamo ustrajati i dalje tako nastaviti i mislim moram pohvaliti trenera. Unio je malo veselja u nas nakon svih tih katastrofalnih utakmica, dosta zezancije i opuštenosti, tako da smo stvarno bili opušteni, koncentrirani na utakmicu i zato smo pobijedili.